הלכות שבת, פרק כ"ו, הלכה א', זאגט די הייליגע רמב"ם כל כלי האורג, אלע כלים וואס די אורג, דער וואס נייעט בגדים, האט, וחבלים וקנים שלו, די שטריק וואס ער נוצט און די שטעקעלעך וואס ווערן גענוצט, מותר לטלטלן ככלי שמלאכתו לאיסור. די אלע זאכן מעג מען מטלטל זיין, אזוי ווי מען מעג יעדע כלי שמלאכתו לאיסור מטלטל זיין. ס'איז געמאכט פאר איסור, ווייל מען טאר נישט אורג זיין אין שבת, אבער אויב מען דארף עס האבן לצורך גופו עפעס צו טון מיט דעם א דבר המותר, אדער לצורך מקומו ווען איך דארף די פלאץ מעג מען עס מטלטל זיין, חוץ מכובד העליון וכובד התחתון ס'דא צוויי כלים וואס איז א חלק פון די אלע כלים וואס רופט זיך די כובד העליון פון אויבן און פון אונטן לפי שאין ניטלין מפני שהן תקועין יענץ טאר מען נישט מטלטל זיין ס'ווערט קיינמאל נישט גענומען ס'מיינט ס'איז סותר אויב מ'וואלט עס גענומען שבת ס'איז אזוי ווי אריינגעשטעקט און ס'איז א מחובר'דיגע זאך. אין בנין וסתירה בכלים, אבער נאך אלץ מדרבנן טאר מען נישט א זאך וואס איז תקוע ס'איז אריינגעשטעפט און דו גייסט עס צונעמען, איז דאס טאר מען נישט מטלטל זיין. וכן העמודים של אורג, די זעלבע זאך די צוויי שטאנגען אויף וואס ס'האלט זיך די גאנצע כלי. אסור לטלטלן שמא יתקן הגומא שלהן, אויב ער הייבט אויף די עמודים ווערט אויפגעדעקט די קרקע פון אונטער דעם און איך האב מורא צוקומען צו תיקון גומות, ושאר כלי האורג מותרין, און די אנדערע כלים איז מותר, מותר אזוי ווי יעדע כלי שמלאכתו לאיסור. הלכה ב', מכבדה של תמרה וכיוצא בהן, אזא בעזעם וואס מען קערט אויס די שטוב און ס'איז געמאכט פון אזעלכע לולבים פון א תמרה, פון א טייטלבוים, שמכבדין בהן את הקרקע, הרי הן ככלי שמלאכתו להיתר, שהרי מותר לכבד בשבת. וויבאלד מען מעג אויסקערן אין שבת, הייסט עס א כלי שמלאכתו להיתר וואס מען מעג אויף יעדע אופן מטלטל זיין. און דא אין הגהות רמ"ח פרעגט ער א קשיא, אז אויבן האט דער רמב"ם גע'פסק'נט אסור לכבד בכל מקום, אויב ס'איז נישט קיין רצפת אבנים, ובכאן פסק אז ס'הייסט א דבר שמלאכתו להיתר. למעשה ווענדט זיך עס טאקע וועלכע רצפה, אויב ס'איז א רצפה של אבנים פארשטיי מיר אז ס'איז א כלי שמלאכתו להיתר. זאגט ער ווייטער לבנים שנשארו מן הבנין, א מענטש האט געבויט א בנין, ס'איז איבערגעבליבן ציגל, הרי הן ככלי שמלאכתו להיתר מפני שראויין להסב עליהן, מ'קען זיך אויף דעם אוועקזעצן, שהרי שפין אותן ומתקנין אותן, מ'טוט עס גלאט מאכן און אויספארעמען ס'זאל זיין ראוי צו זיצן, ואם צבר אותן, אויב האט ער עס ארויפגעווארפן אויף די הויפן פון אנדערע שטיינער, ער האט עס צוזאמגענומען, הרי הקצן האט ער געוויזן אז ער טוט עס מקצה זיין אוועקלייגן, נישט צו נוצן אויף צו זיצן, און דעמאלטס ואסור לטלטלן טאר מען עס נישט מטלטל זיין. הלכה ג', חרס קטנה מותר לטלטל אפילו ברשות הרבים, א קליינע שטיקל חרס, הואיל וראויה היא בחצר, וויבאלד אין חצר איז עס ראוי לכסות בה פי כלי קטן. מען קען מכסה זיין א מענטש האט א קליינע כלי קען ער נוצן די חרס פאר דעם, ממילא איז עס נישט קיין מוקצה'דיגע זאך מען קען עס מטלטל זיין אפילו אויב אין די גאס איז דאך נישט דא קיין נוצן פון דעם, ווי האסטו עפעס א חבית וואס דו דארפסט צודעקן מיט דעם שטיקעלע חרס, אבער אינדערהיים אין חצר האב איך א נוצן פון דעם, מעג מען עס שוין אפילו ברשות הרבים אויך מטלטל זיין. מען מיינט צו זאגן באופן אויף וויפיל מען מעג מטלטל זיין אין די גאס, מען גייט נישט יעצט אריין אין הלכות הוצאה, פחות מד' אמות, מען רעדט כלפי די מוקצה שבו. מגופת חבית שנתחטתה היא ושבריה, א צודעק פון א חבית וואס די חבית איז געווארן צושטיקלט אויף קליינע שטיקלעך, איז היא ושבריה, סיי די עצם חבית און סיי די צודעק איז מותר לטלטלה, ואם זרקה לאשפה מבעוד יום אסור לטלטלה, מ'מעג עס מטלטל זיין ווייל מ'קען טון עפעס מיט די קליינע שטיקלעך פון חרס, אבער אויב האט ער שוין מבעוד יום געוויזן אז ער האט גארנישט קיין נוצן פון דעם האט עס אוועקגעווארפן צו די מיסט, איז טאר מען עס נישט מטלטל זיין. כלי שנתרועע לא יתלוש ממנו חרס לכסות בו או לסמוך בו. א כלי. וואס ס'איז געווארן צובראכן, טאר מען נישט גיין עס ארומשניידן און בעסער מתקן זיין. מ'האט געהאט אזא געדאנק אז מ'קען נוצן די שברי חרס פאר געוויסע זאכן, אבער צו גיין עס שיין שפיציג מאכן וכדומה ארומשניידן אז ס'זאל ווערן געהעריג א כלי, דאס טאר מען נישט, ווייל דו מאכסט א כלי. הלכה ד', מותר להכניס לבית הכסא שלש אבנים מקורזלות. די חכמים האבן מתיר געווען לצורך כבוד הבריות פאר קינוח בית הכסא מעג מען מטלטל זיין מוקצה, דאס מיינט א מענטש וואס האט נישט אוועקגעלייגט פון ערב שבת שטיינער לקינוח וואס דאס וואלט געווען די בעסטע אז מען לייגט עס אוועק איז שוין נישט קיין מוקצה. וואסערע א מוקצה הייסט נאכאמאל א שטיין לאמיר זיך אויפפרישן, א שטיין הייסט מוקצה מחמת גופו, נישט ווייל מען טוט א איסור מיט א שטיין, נישט ווייל א שטיין איז מיאוס אדער ס'איז טייער, ס'איז נישט קיין איינע פון די מוקצות, ס'איז א מוקצה מחמת גופו טאקע ווייל וואס האט מען. וואס מען קען טון מיט דעם, וואסערע נוצן האט א מענטש פון דעם, איז מחמת גופו, די גוף הדבר איז א מענטש מקצה, אבער אויב א מענטש איז מייחד איז גוט, אפילו ער האט עס נישט מייחד געווען, האט מען מתיר געווען אז דריי שטיינער, שפיציגע שטיינער וואס זענען גוט לקינוח בית הכסא זאל מען מעגן מטלטל זיין, לקנח בהן, וכמה שיעורן וויפיל האט מען מתיר געווען כמלוא היד, אנצופילן א האנט, דאס מיינט אז אלע דריי שטיינער צוזאמען זאלן אויסמאכן א האנט פול, און דאס איז וואס מען האט מתיר געווען. אבל אדמה, וואס טוט זיך מיט ערד, שהיא קרובה להתפרך, וואס איז זייער נאנט אז ס'זאל ווערן צושטיקלט, און דעמאלטס וועט עס נישט זיין נוצבאר פאר קינוח בית הכסא, אסור לטלטלה לקנח בה, ומותר להעלות אבנים לגג לקנח בהן, מ'מעג אויך ארויפשלעפן שטיינער צום דאך, אויב א מענטש דארף עס האבן אויפן דאך פאר קינוח בית הכסא, די חידוש איז, איך וואלט געמיינט אפשר איז א טירחא יתירה, זאגט ער מ'מעג. ירדו עליהן גשמים, וואס וועט זיין אויב ס'האט גערעגנט ונשתקעו בטיט, אם רשומן ניכר מותר לטלטלן. דאס הייסט אזוי, א שטיין מעג מען נאר מטלטל זיין ווען ס'איז ניכר אז ס'איז לצורך קינוח. אויב ס'זעט עפעס אויס ווי אן אנדערע זאך, טאר מען נישט. אמאל נוצט מען שטיינער אויף צו צורייבן בשמים, צו מאכן בעסער שמעקן וכדומה. ס'מוז זיין ניכר. איז אויב ס'איז נאך דא א רושם פון, דאס מיינט אמאל פלעגט מען אין אן ארעמע וועלט פלעגט מען איבערנוצן זעלבע שטיין, ס'איז שוין געווען שמוציג אביסל, מ'האט עס איבערגענוצט, נישט פון איינער אויפן אנדערן, די גמרא זאגט ס'איז א סכנה, אבער יעדער מענטש פאר זיך האט עס איבערגענוצט, ממילא דארף עס זיין ניכר אז ס'איז די בית הכסא'דיגע שטיינער, און אויב ס'קומט א רעגן ונשתקעו בטיט, אויב מ'זעט שוין גארנישט קיין רושם אז דאס איז די בית הכסא שטיינער איז אסור, אבער אויב ס'איז נאך רשומן ניכר איז מותר לטלטלן, אבן שיש עליה טינוף שוודאי לקנח היא מותר לטלטלה ואפילו היא גדולה, אויב ס'איז דא א טינוף איז זיכער לקינוח, און דעמאלטס מעג מען עס מטלטל זיין אפילו אויב ס'איז א אבן גדולה אויך. הלכה ה, היו לפניו צרור וחרס, א מענטש קען זיך מקנח זיין אדער מיט א שטיינדל אדער מיט א חרס. די מעלה פון א חרס מער ווי א שטיינדל איז ווייל א שטיין איז מוקצה. יא, איך וואלט עס מתיר געווען בלית ברירה ווי אונז האמיר יעצט געלערנט, אבער אויב דו קענסט נעמען א חרס נעם ענדערש די חרס, זאגט ער ניין, מקנח בצרור, די חרס איז א סכנה, די וועג וויאזוי ס'צורייסט, ס'קען קאליע מאכן און נישט גוטס טון פאר די גוף, ממילא האט מען מתיר געווען מקנח זיין בצרור, ואם היה החרס מעוגני כלים, אויב ס'קומט פון א כלי, די עוגן, די שפה ארום די כלי, וואס דעמאלטס איז עס נישט קיין פראבלעם, ס'איז נישט אזוי שפיציג און מ'קען עס יא נוצן, איז ענדערשער מקנח בחרס. היו לפניו צרור ועשבים, לאמיר זאגן א מענטש קען נעמען אדער א שטיינדל אדער גראז. נו, איז נאכאמאל, די שטיינדל איז מוקצה און איך זוך נישט לכתחילה מטלטל זיין מוקצה. אם היו עשבים רכים אויב ס'איז ווייך און ס'שעדיגט נישט די מענטש אויב ער נוצט עס לקינוח, מקנח בהן איז ענדערשער צו נוצן די גראז. ואם לאו מקנח בצרור, און אויב ס'איז טרוקן און ס'איז שטעכעדיג און ס'קען שאטן פאר די מענטש, מעג ער ווייטער ענדערשער נעמען די צרור. הלכה ו'. שיירי מחצלאות שבלו. וואס איז איבערגעבליבן פון א מחצלת פון א מעט וואס איז אלט געווארן, הרי הן ככלי שמלאכתו להיתר, מפני שראויין לכסות בהן הטינוף, ס'איז נישט געווארן סתם אזוי מוקצה, ווייל מ'קען גארנישט טון מיט דעם, מ'קען צודעקן א שמוציגע זאך מיט דעם. אבער לאמיר רעדן פון א בגד, אבל שיירי בגדים שבלו, שאין בהן שלש על שלש, ס'האט נישט כאטשיג דריי אויף דריי פינגערס, וואס דאס איז די מינימום שיעור לגבי קבלת טומאה, וואס מ'קען כאטשיג נוצן פאר א לאטע צו מאכן, איינמאל ס'האט שלש אצבעות, אויב ס'האט ווייניגער פון דעם אסור לטלטלן שאין ראויין לא לעניים ולא לעשירים. דאס מיינט ווילאנג ס'איז נאך שלש על שלש כאטשיג די עני קען עס נוצן ממילא הייסט עס א בגד. שברי תנור, מותר לטלטלן והרי הן ככל הכלים שמלאכתן להיתר. א שבר פון א תנור קען מען נאך נוצן אויף עפעס. כירה שנשבתה אחת מירכותיה, א כירה אזא אויוון וואס איינע פון די פיר פיסלעך האט זיך אונטערגעבראכן, אסור לטלטלה שמא יתקע. ס'איז פשוט א גזירה כ'האב מורא עט קומען מתקן זיין, עט וועלן אז ס'זאל זיין גוט אוועקגעשטעלט עט ער גיין תוקע זיין, דאס מיינט פאררעכטן דעם פיסל, עט ער עובר זיין, טאקע נישט אויף קיין איסור תורה פון בונה, ווייל אין בנין בכלים, אבער נאכאלץ איז דא דא א איסור. הלכה ז'. סולם של עליה אסור לטלטלו שאין עליו תורת כלי. א סולם א לייטער וואס איז געמאכט ארויפצוגיין אויף די צווייטע שטאק טאר מען נישט מטלטל זיין, ווייל נאר א כלי מעג מען מטלטל זיין שבת, און דאס איז נישט קיין כלי, ס'האט נישט די שם כלי. ס'איז דא מפרשים וואס זאגן אז ס'מיינט מער שטיגן, די היינטיגע לייטערס, א לייטער איז אלעמאל א לייטער, ס'באקומט אלעמאל די שם כלי, ס'איז מותר בטלטול. אבער ארויפצוגיין אויפן צווייטן שטאק איז געווען אויסגעשטעלט אזוי ווי טרעפ, און ס'האט נישט קיין תורת כלי, ושל שובך מותר להטותו, און די לייטער וואס מ'נוצט ארויפצוגיין די הינדעלעך. גייען ארויף אויבן אויף די שובך דארט ווי זיי ווערן געהאדעוועט, יענס איז יא בצורה פון א סולם, עס איז א כלי, מעג מען עס מטלטל זיין, אבל לא יוליכו משובך לשובך, שלא יעשה כדרך שעושה בחול ויבוא לצור, מען טאר עס נישט מטלטל זיין פון איין שובך צום אנדערן, ווייל ער וועט נאך צוקומען צו פאנגען. קנה שמוסקין בו הזיתים, וואס טוט זיך מיט אזא שטעקעלע, א קנה, וואס מען נעמט די קנים און מען טוט מוסק זיין זיתים, דאס מיינט מען פלעגט דורך דעם באקוקן די זיתים צו ס'איז שוין ראוי, ס'איז שוין פארטיג געווארן און מען קען עס אויסקוועטשן פאר די שמן, איז אזוי מעג איך מטלטל זיין די קנה, סתם א קנה וואס וואקסט, קנים איז מוקצה, אם יש עליו תורת כלי הרי הוא ככלי שמלאכתו לאיסור, אויב ס'האט אויף זיך א תורת כלי, דאס מיינט מען האט עס מייחד געווען פאר א כלי, איז עס א כלי שמלאכתו לאיסור. דאס מיינט ס'איז א כלי, אבער געדענק ס'איז נאך אלץ מלאכתו לאיסור, ווייל וואס טוט מען מיט דעם? מ'איז מוסק די זיתים מיט דעם, ס'איז א חלק פון די ארבעט וואס מ'טוט אין פעלד, אבער כאטשיג ס'איז א האלבע צרה, ווען ס'איז נאכנישט געווען א כלי די קנה האט מען בכלל נישט געטארט מטלטל זיין, יעצט וועט מען שוין מעגן לצורך גופו לצורך מקומו. קנה שהתקינה בעל הבית, א בעל הבית האט גענומען א קנה, אזא שטעקעלע, און האט עס מתקן געווען צו נוצן אויף עפעס להיות פותח ונועל בו, מיט דעם וועט ער צומאכן און עפענען די טיר, אם יש תורת כלי עליו, האט עס מייחד געווען און ס'זעט אויס ווי א כלי, האט עס אריינגעלייגט אין די טיר הרי הוא ככלי שמלאכתו להיתר, באקומט עס א דין פון א כלי שמלאכתו להיתר, ווייל מ'טוט א היתר'דיגע זאך, עפענען און צומאכן א טיר איז א היתר'דיגע זאך. הלכה ח', דלת שהיה לה צור. די שאלה איז וועגן א טיר. אזא פשוט'ע זאך ווי עפענען א טיר, די קען זיין סותר און בונה. מאכסט צו די טיר האסטו געמאכט בונה, האסט עפעס צוגעלייגט אויף די בנין. עפענען איז סותר. נאר וואס דען אויב האט עס צירים, ס'האט אנגלען, הינדזשעס, איז נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז נישט כ'האב עפעס אראפגענומען, און ס'איז נישט ביים צומאכן האב איך עפעס ארויפגעלייגט, ס'איז דאך מקושר און מחובר. איז דלת שהיה לה צור, און די חידוש איז אז ס'האט געהאט א צור אף על פי שאין לה עתה צור, אפילו יעצט האט עס נישט קיין צור. דאס מיינט אז די טיר איז נישט געהעריג מחובר צו די משקוף שהכינה לסתום בה מקום מוקצה, וואס ער האט אנגעגרייט א טיר, אזא מין הענגעדיגע טיר, ער וויל פארמאכן א מקום מוקצה, דאס מיינט א נארמאלע מענטש גייט נישט נוצן א טיר פאר זיין הויז אויב ס'איז נישט געהעריג מחובר, א טיר פאר א שטוב דארף זיין מחובר, מיט צירים, פון אויבן פון אונטן, אבער ס'איז דא אונטער די הייזער איז געווען א פלאץ מ'האט גערופן מוקצה, טאקע ווייל א מענטש איז מקצה מדעתו, דארט האט ער געמאכט צו האלטן העלצער וכדומה, און דארט א מענטש קען פאנפען ער קען זאגן ס'איז מיר גוט אזא טיר אויכעט, די טיר וואס פירט אריין צו די שטח וואס הייסט מוקצה, און דארט קען זיך מאכן א מענטש האט אזא טיר, וואס פון אויבן אפשר איז דא א צור אבער פון אונטן עס שלעפט זיך עפעס אויף די ערד, און דא פאנגט זיך אן א שאלה פון בונה וסותר אויב אזוי. זאגט ער אזוי, כאטש ס'האט נישט קיין צור, שהכינה וואס ער האט אנגעגרייט אזא טיר לסתום בה מקום מוקצה והיא נגררת ס'שלעפט זיך, שנוטלין אותה וסותמין בה, מ'נעמט עס און מ'מאכט צו מיט דעם, וכן חדקים אדער בינטלעך פון דערנער פון קוצים, שסותמין בהן הפרצה וואס מ'נוצט עס פאר אזא טירעלע צוצומאכן אזא עפענונג אזוי ווי א פענסטער וואס איז דא, וכן מחצלת הנגררת, א מחצלת פון קנים וואס עס שלעפט זיך אויך נאך אויף די ערד וואס מ'נוצט אזוי ווי א טיר, בזמן שקשורין ותלויין בכותל, סותמין בהן. אויב ס'איז כאטשיג פון אויבן צוגעבינדן, וועט מען מעגן צומאכן ונועלין בהן. עס מיינט מען מעג סותמין, עס טייטש מען מאכט צו די טיר, און מען מאכט עס געהעריג צו, מען מאכט עס אויף, ס'איז גארנישט, אם לאו אין נועלין בהן. און אויב נישט, קען מען נישט צומאכן. ס'מוז זיין צוגעבינדן. ס'מעג זיך נאכשלעפן אויף דער ערד פון אונטן, דאס מיינט אז ס'איז נישטא קיין צירים אונטן, אבער כאטשיג פון אויבן איז דא. ואם היה גבוה מעל הארץ נועלין בהן. און אויב ס'איז גבוה מעל הארץ קען מען עס נוצן אפילו אן א צור. דאס מיינט איינס פון צוויי זאכן. אדער אויב ס'האט א צור, און לאמיר געדענקען די צור מיינט אז ס'איז אפילו נישט מקושר יעצט, מ'זעט אבער אז ס'האט געהאט א צור, מעג מען אזא טיר נוצן. ס'מוז זיין כשר פון אויבן, ס'מוז זיין צוגעבינדן, אבער ס'שלעפט זיך אויף דער ערד. איז אויב איז דא א צור מעג עס זיין אז ס'שלעפט זיך אויף דער ערד, און אויב ס'איז נישט דא קיין צור איז אויך גוט אויב ס'שלעפט זיך נישט אויף דער ערד אז ס'איז גבוה מן הארץ. בין כך ובין כך רעדט מען דא אז ס'איז קשור ותלוי עס מיינט אביסל פון אויבן איז עס צוגעבינדן. הלכה ט', דלת שהיא לוח אחד, א טיר וואס איז געמאכט פון איין ברעט פון איין לוח, דאס מיינט געווענטליך א טיר איז צוזאמענגעשטעלט פון צוויי ברעטער, און אויב עס איז נאר פון איין שטיק האלץ, ס'זעט שוין נישט אויס ווי א געווענטליכע טיר, זעט אויס סתם ווי א שטיק האלץ, ממילא זעט עס שוין אויס ווי סותר ובונה, זעט אויס ווי דו האסט יעצט אריינגעלייגט א שטיק האלץ, ווי איידער צו זאגן האסט צוגעמאכט א טיר. איז דלת שהיא לוח אחד ששומטין אותה ונועלין בה, וואס מ'טוט צומאכן, אם לא היה לה למטה. כן, כמו אסקופה שמוכיח עליה שהיא כלי מוכן לנעילה, אויב ס'האט נישט געהאט א שוועל פון אונטן, די אונטערשטע חלק די אסקופה, די מפתן הדלת. וואס דאס ווייזט אז ס'איז א געהעריגע טיר, ואין נועלין בה, איז דעמאלטס איז אין נועלין בה. די עיקר מטרה דא איז אויף די אלע אופנים, איך זאל קענען זעהן, ס'זאל זיין ניכר אז דא בויט ער נישט עפעס נאר ער מאכט צו א טיר. איז אויב האט ער א געהעריגע טיר איז נישט אזא פראבלעם, אבער האט א לוח אחד ס'איז געמאכט פון איין ברעט ס'זעהט שוין אויס ווי א האלץ וואס טו איך יעצט? מוזטו זעהן עפעס אנדערש אז ס'זאל האבן די אונטערשטע וואס מ'רופט די דאור סטעפ, די שוועל פון אונטן די חלק, אז דעמאלטס זעהט עס אויס ווי א טיר. ואם יש למטה אסקופה נועלין בה, אויב ס'האט נישט טאר מען נישט און אויב ס'האט א אסקופה קען מען יא. וכן נגר שיש בראשו קלסתרא. א נגר אדער א נגר דאס איז אזא אייזן וואס מ'טוט צומאכן די טיר מיט דעם. וויאזוי מאכט מען זיכער אז די טיר זאל זיך האלטן? ס'איז דא א לאך אין די אונטערשטע חלק פון די שוועל, און פון די טיר אליין קומט ארויס אזא אייזן, און אזוי ווי א לעטש, און מען געט עס א שטופ אראפ צו די קרקע, אמאל קען עס זיין פון אויבן, אמאל קען עס ארויסקומען פון די ווענט, אבער דא רעדט מען פון די קרקע, ס'גייט אריין אין די שוועל. איז די שאלה איז צו ס'הייסט סותר ובונה. אזא מין נגר עס צוצומאכן אין שבת. אויב ס'האט ביי די שפיץ פון די נגר אסאך מאל איז דא א קלסתרא דאס מיינט ס'איז א ברייטע שפיץ, ס'איז א ברייטע קאפ וואס דאס קען מען נוצן אויף צו צומאלן ווייץ. איז דאך דער נגר אויסער דעם וואס ער ווערט גענוצט פאר די טיר איז ער אזוי ווי א כלי פאר זיך. און אויב ס'איז א כלי זעט עס שוין בכלל נישט אויס ווי סותר ובונה. ווען ס'האט נישט די ברייטע חלק קען מען קלערן אז ס'זעט אויס ווי סותר ובונה. אויך לאו דווקא, וואס הייסט א חלק פון די טיר? אזוי מאך איך צו די טיר, ס'איז נישט אז איך בוי עפעס, אבער אויב ס'איז נאך א כלי נאך אויך, איינמאל ס'באקומט א תורת כלי איז זיכער נישט קיין פראבלעם, זאגט ער שמוכחת עליו די קלסתרא טוט אויפווייזן שהוא כלי מוכן לנעילה. ס'איז א כלי וואס איז מוכן לנעילה, דאס הייסט ס'איז צוויי נקודות, איך זע ס'איז א כלי ממילא איז קלאר וואס טוט ער מיט די כלי, ער וויל עפעס טון דא, ווייל מיט א כלי בויט מען נישט, קיינער וועט נישט זאגן אז דאס איז אזוי ווי א באלקן וואס מען לייגט אריין, אה דו האסט יעצט געבויט עפעס. באמת, די אמת'ע אמת איז כ'האב צוגעמאכט א טיר. און נאך מער, דו קענסט זען אז דאס איז שמו מוכיח עליו, די וועג וויאזוי ס'זעט אויס, עס איז א כלי, מען קען נאך אפילו צומאלן מיט דעם זאכן אויכעט, איך מיין דאס אלעס נעמט אוועק דעם מחזי כבונה. זאגט ער ואינו קורה כשאר הקורות, און מען זעט נישט אז ס'זאל זיין עפעס א קורה ווי אנדערע סתם העלצער, פארדעם איז נועלין בו בשבת. הלכה י'. נגר שאין בראשו קלסתר איז לאמיר רעדן טאקע די נגר וואס האט נישט א קלסתר עס איז נישט ברייט פון אויבן איז וועט מען נישט טארן? זאגט ער ס'ווענדט זיך יעצט איז שוין דא א תנאי אם היה קשור ותלוי בדלת נועלין בו אויב ס'איז צוגעבינדן אויף די טיר מעג מען דאס הייסט אמאל איז דא א נגר וואס איז בכלל נישט אויף די טיר ס'ליגט אין די זייט און ווען מ'מאכט צו די טיר הייבט מען אויף דעם אייזן און מ'שטעקט עס אריין אין די לאך און דאס האלט די טיר פארמאכט. איז איינס פון צוויי, אדער אז דו האסט א קלסתרא איז גוט, מעג עס די אייזן זיין אפילו נישט מקושר צו די טיר, ס'מעג ליגן אין די זייט, און קיינער וועט נישט זאגן דו מאכסט יעצט א בונה וסותר. אבער אויב ס'האט נישט די קלסתרא פון אויבן, און ס'קען שוין מער אויסזען ווי בונה וסותר, פארלאנג איך א תנאי עס זאל זיין צוגעבינדן צו די טיר, און יעצט איז גוט, עס איז שוין ווייטער גוט ווייל ס'זעט אויס ווי א מעשה פון צומאכן א טיר ווייל ס'איז צוגעבינדן צו די טיר, ווי איידער אז איינער וועט זאגן אז ס'איז סותר אדער בונה. וכן אם היה ניטל. ואגידו עמו. אדער לאמיר זאגן אז ס'איז צוגעבינדן און ס'איז נישט קשור ותלוי ממש אז ס'הענגט, ס'האט א בענדל און מ'קען אויפהייבן די בענדל איז אזוי שטארק מחובר אז מ'הייבט אויף די בענדל קומט מיט די נגר. נישט אז ס'איז א שוואכע שטריק וואס גייט זיך איבעררייסן. איז דעמאלטס מעג מען. אבל אם היה אגודו קבוע בדלת. אויב לאמיר זאגן ס'איז געווען קבוע בדלת די בענדל, והיה הנגר נשמט כמו קורה, ס'רייסט זיך ארויס כמו קורה, דאס מיינט ס'קען זיך נישט האלטן, ומניחין אותו בזווית, וחוזרין ונועלין בו בעת שרוצין, און ס'ליגט אין די זייט און מ'לייגט עס צוריק יעדעס מאל, הרי זה אסור לנעול בו שאין עליו תורת כלי, ואינו אגוד ואין בו אגד להוכיח עליו. אז ס'איז נישט דא איינע פון די זאכן, אדער א קלסתרא, אדער אז ס'איז קשור ותלוי בדלת. ס'איז צוגעבינדן צו די טיר אליין. אדער ס'איז סתם ס'האט אזא בענדל א קייטל וואס שלעפט זיך נאך מיט אים אבער די קייטל איז נישט גענוג שטארק דעמאלטס איז א פראבלעם, אויב איז דא איינע פון די אויבנדערמאנטע זאכן איז נישט קיין פראבלעם ווייל די אלע זאכן נעמט אוועק די מחזי כבונה. הלכה י"א, מנורה של חוליות בין גדולה בין קטנה, א מנורה וואס איז צוזאמענגעשטעלט פון קליינע שטיקלעך, נישט קיין חילוק גרויס אדער קליין, אין מטלטלין אותה שמא יחזירנה בשבת, כ'האב מורא אז די זאך קען זייער גרינג ווערן צושטיקלט ער וועט עס צוריק לייגן, און ס'איז א שאלה פון בונה, הגם אין בנין בכלים אבער ס'איז נאך אלץ א איסור דרבנן. היו בה חדקים, והיא נראית כבעלת חוליות, וואס וועט זיין אויב ס'האט געהאט חדקים מיינט אזעלכע רווחים, ס'זעהט אויס ווי א בעלת חוליות, ס'איז נישט באמת א בעלת חוליות אבער וויבאלד ס'איז דא א ווייטקייט פון איין שטיקל צום אנדערן דא אזא רווח, זעט עס אויס ווי ס'איז צוזאמענגעשטעלט, הגם בעצם איז עס איין שטיק, איז א פראבלעם. אם היתה גדולה הניטלת בשתי ידיים אסור לטלטלה מפני כובדה, היתה קטנה מזו מותר לטלטלה. דאס מיינט, די עצם זאך אז ס'זעהט אויס אזוי ווי ס'זעהט אויס איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז נישט קיין בעלת חוליות, איי ס'זעהט אויס? כ'האב אבער א צווייטע פראבלעם וואס קען זיין, אויב ס'איז גדולה וואס מ'דארף מיט ביידע הענט אויפהייבן, הייסט עס שוין מוקצה מחמת חסרון כיס, ס'איז א זאך וואס מחמת די שוועריקייט איז א מענטש קובע לו מקום, און מ'רוקט עס נישט סתם אזוי ארום, קומט דאס א זייטיגע זאך. א מנורה וואס א בעלת חדקים, וואס ס'איז דא רווח פון איינס צום אנדערן, אסאך מאל איז א מנורה גדולה, איז דא קום איך נישט וועגן די חוליות חלק ווייל ס'איז נישט בעצם א בעל חוליות, ס'איז נאר א נחזקי חוליות, דאס וואלט איך נישט גע'אסר'ט. דא קומט אריין די אנדערע שאלה ווי גרויס איז עס? אויב ס'איז נישט מוקצה מחמת חסרון כיס אז מ'קען עס מיט איין האנט אויפהייבן, איז דעמאלטס איז עס נישט מוקצה. הלכה י"ב מנעל שעל גבי האומים. א שיך וואס ליגט אויף די אומים. די אומים איז וואס די שוסטער, אדער דער וואס מאכט די שיך, האט אזא מין דפוס, אזא פארעם וואס אזוי ווערט אויסגעפארעמט די שיך, די שיך ליגט דארט, דאס מיינט די רצועה פון די עורות וואס ער נוצט, די פעל וואס פון דעם מאכט מען די שיך, די הויט פון די בעלי חיים, און יעדע שיך פון זיין מאטריאל, וואס עס זאל נישט זיין, ס'ליגט אויסגעצויגן אויף די פארעם אויף די דפוס. די שאלה איז צו מ'מעג עס נעמען אין שבת אראפ פון דארט. וואס איז די שאלה? צו ס'הייסט שוין א כלי? זייענדיג דארט. ס'איז יש אומרים אז נאר ווען ס'קומט אראפ פון דעם דפוס, יעצט ווערט די שיך א שיך, און פארדעם טאר מען עס נישט מטלטל זיין. דער רמב"ם פסק'נט אבער מען מעג יא, ס'הייסט שוין אזוי אויך א כלי, ס'איז נישט קיין מוקצה. מכבש של בעלי בתים, א מכבש מיינט וואס מען ביגלט אויס קליידער נאכדעם וואס מען וואשט עס אויס, איז מכבש איז מלשון כובש, מען טוט ארויפלייגן א וואג, א שווערע זאך, א שווערע ברעט אויף דעם, און אזוי ווערט אויסגעביגלט און גלאט און גלייך און שיין די קליידער. איז מתירין אבל לא כובשין. מען מעג עס אויפבינדן, דאס מיינט מען מעג ארויסנעמען א קלייד וואס איז געווען אין די מכבש אנפאנג שבת, מען טאר אבער נישט טון די פעולה פון כובשין, מען טאר נישט ביגלען, מען טאר נישט ארויפלייגן דאס אויף דעם קלייד ווייל אזוי ביסטו עס מתקן. אבער דאס איז נאר א מכבש פון בעלי בתים, וואס די עצם מכבש איז נישט קיין מוקצה'דיגע זאך. מען טאר נישט טון די פעולה, פאר דעם מעג מען עס אויפהייבן מתירין, ושל כובסין לא יגע בו, אבער אויב וואס די וועשערס נוצן, טאר מען בכלל נישט צורירן, אפילו איך גיי נישט מאכן דא די כבישה, איך גיי נישט ביגלען, איך וויל דאך נאר ארויסנעמען מיין קלייד, ארויסנעמען קען מען אויך נישט ווייל טלטול פון די מין מכבש איז אסור מפני שהוא מוקצה מחמת חסרון כיס, ווייל דאס איז שוין א טייערע זאך, דאס וואס די וועשערס פלעגן נוצן, און ס'האט א מוקצה פון חסרון כיס, וכן גיזי צמר אין מטלטלין אותם מפני שהוא מקפיד עליהם. די טייערע וואל, די שטיקלעך פון וואל, וויבאלד א מענטש איז מקפיד אויף דעם, הייסט עס חסרון כיס, לפיכך אם ייחדן לתשמיש מותרין, אויב האט ער עס יא דעזיגנירט, ער האט געזאגט ער גייט עס נוצן, אזוי ווי יעדע טייערע זאך וואס א מענטש זאגט פאר שבת ער גייט עס נוצן איז יא מותר, והשלכים, די עורות, מותר לטלטלן בין שהיו של בעל הבית או של אומן, מפני שאינו מקפיד עליהם, אויף עורות טוט מען נישט מקפיד זיין, ממילא איז נישט מוקצה מחמת חסרון כיס. הלכה י"ג. כל דבר מטונף, יעדע שמוציגע זאך כגון ריאה וקיא וצואה, יעדע זאך וואס א מענטש עקלט זיך פון דעם און ס'איז א שמוציגע זאך, וכיוצא בהן, אם היה בחצר שיושבין בה אויב ס'איז א פלאץ ווי מענטשן וואוינען מותר להוציאן לאשפה או לבית הכסא, וזהו הנקרא גרף של רעי, וואס די חכמים האבן מתיר געווען ס'איז לכאורה מוקצה, ס'איז מוקצה מחמת גופו מ'קען גארנישט טון מיט דעם. און זאגט ער אויב ס'איז אין שטוב און אפילו אין חצר דארט ווי מענטשן וואוינען אביסל און ס'איז אומאיינגענעם מעג מען עס ארויסטראגן, ואם היה בחצר אחרת כופין עליהן כלי, און אויב ס'איז אין א צווייטע חצר איז האסטו נישט קיין תירוץ אויף וואס אז דו ווילסט עס יעצט מטלטל זיין ס'איז שוין נישט ביי דיר, נאך אלץ מעג מען אבער גיין מ'איז כופה א כלי כדי שלא יצא הקטן ויתלכלך בהן. און באמת איז נישט קיין עוולה, וואס איז די פראבלעם? מען לייגט ארויף א כלי דארף נישט זיין קיין פראבלעם אז די קטן זאל נישט ווערן שמוציג, די קטן קען דאך אנקומען צו יענע חצר. אבי ס'איז ארויס פון מיין חצר. רוק שעל הקרקע, שפייעכץ וואס איז אויף די קרקע, דורסו לפי תומו והולך, א מענטש מעג גיין ער מעג עס צוקוועטשן צוטרעטן לפי תומו און ער גייט ווייטער עס איז נישט קיין פראבלעם. יעדע זאך וואס א מענטש טוט לפי תומו בעצם איז ער נאר א מתעסק בעלמא, דא דארף נישט זיין קיין פראבלעם, ווען א מענטש גייט קען ער הרג'נען קליינע פליגן אמאל, און אמאל קען ער אויסרייסן גראז בשעת ער גייט, פארשידענע זאכן וואס קען געשען, און דא זאגט ער די זעלבע זאך לגבי שפייעכץ, שפייעכץ איז א מוקצה'דיגע זאך, אבער ער גייט דורך ס'נישט קיין פראבלעם, ומטלטלין כנינא מפני אפרו, מ'מעג מטלטל זיין א כלי. די כנינא איז א כלי וואס מען ברענגט אזעלכע ברענעדיגע קוילן פאר די שיינע אידן, פאר שרים מכובדים, און ס'טוט אנווארעמען. מען מעג עס אוועק נעמען צוליב די אש וואס בלייבט איבער דארט, אף על פי שיש עליו שברי עצים מפני שהוא כגרף של רעי. כאטש וויל עס האט שברי עצים ס'איז מוקצה'דיגע זאכן, אבער עס איז א זאך וואס איז נישט געשמאק, ואין עושין גרף שיריים לכתחילה בשבת, מען טאר נישט גיין צוברענגען א מצב ווי מען האט געמאכט גרף שיריים אין שבת, אז אויב דו קענסט נישט גורם זיין און דו קענסט אויף א געוויסע וועג עס יא גורם זיין זאלסטו דיך מונע זיין פון דעם, אבל אם נעשה מאליו, או שעבר ועשאו אדער האט עס שוין יא געמאכט, מוציאין אותו מעג מען עס ארויסטראגן. הלכה י ד. שמן שיוצא מתחת הקורה של בית הבד בשבת, א מענטש האט א בית הבד, דאס איז די פלאץ ווי מען קוועטשט אויס די איילבירטן, און ס'רינט ארויס אויל. מ'לאזט עס איבער, ס'קען זיין שעות און טעג אזוי. יעצט פון פאר שבת האט מען שוין ארויפגעלייגט די קורות, די שווערע געוויכט וואס מען לייגט ארויף, און במשך דעם טאג רינט ארויס נאך און נאך שמן. די שמן וואס קומט ארויס פון די תחת הקורה איז מותר צו נוצן אין שבת. בעצם וואלט מען געקענט חושש זיין און צוקומען צו קוועטשן, אבער איינמאל מ'האט עס שוין צוקוועטשט און ס'איז שוין מרוסק, איז דארף מען נישט מורא האבן אז דער מענטש וועט קומען באדערן, וכן תמרים ושקדים המוכנים לסחורה מותר לאכלם בשבת. טייטלען און מאנדלען וואס זענען אנגעגרייט לסחורה, וואס א מענטש גייט האנדלען מיט דעם, מעג מען עס אבער עסן אין שבת. אפילו אוצר של תבואה או תבואה צבורה, א אוצר וואס אוועקגעלייגט תבואה אדער אנגעהויפנטע תבואה, מתחיל להסתפק ממנו בשבת מעג מען אנפאנגען, דאס הייסט לא מיבעיא אויב מען האט אנגעפאנגען שוין עס צו נוצן ערב שבת מעג מען ממשיך זיין, מען מעג אפילו אנפאנגען אין שבת, שאין שם אוכל שהוא מוקצה בשבת כלל אלא הכל מוכן הוא, אוכל איז קיינמאל נישט מוקצה ס'הייסט מוכן, דאס איז אלס ווייל מען גייט ווי שיטת ר' שמעון, ס'איז דא א באקאנטע מחלוקת צווישן רבי יהודה ור' שמעון צו מען האלט מוקצה אדער נישט, אונז פסק'ן מיר ווי ר' שמעון אז ס'איז נישט דא קיין מוקצה, יעצט אוודאי ס'עקזיסטירט נישט אזא מין מושג, אז ס'איז נישט דא קיין מוקצה, אונז רעדן דאך א גאנצן צייט די אלע פארשידענע הלכות פון מוקצה, נאר אסאך ציורים איז דא וואס רבי יהודה איז מרחיב די כללים פון מוקצה און איז מער מחמיר, און רבי שמעון איז עס מגביל און ער זאגט ניין, אויב ס'איז אביסל מוכן, ס'איז נישט אינגאנצן מוקצה מדעתו, קען מען עס מתיר זיין, איז למשל אוכל איז איינע פון די זאכן וואס ער טענה'ט אז א אוכל ווערט קיינמאל נישט מוקצה, און זאגנדיג דאס אז א אוכל ווערט קיינמאל נישט מוקצה לייגט צו דער רמב ם אמאל יא, חוץ מגרוגרת וצמיקין שבמוקצה וואס ער האט אויסגעשפרייט צו גיין אויסטריקענען די פייגן וואס ס'ליגט אין די מקום המוקצה בזמן שמייבשין אותם הואיל ומסריחות בינתיים וואס צווישן פון ווען ס'איז א נארמאלע געהעריגע תאנה ביז ס'ווערט אינגאנצן פארטריקנט דער אינצווישן מצב איז אין א מצב ווי מ'קען עס נישט עסן ואינם ראוין לאכילה, הרי הן אסורין בשבת משום מוקצה. חבית שנתגלתה וואס איז געווארן נתגלה, דאס מיינט אז ס'איז א פראבלעם עס צו טרינקען ווייל אמאליגע צייטן האט מען מורא געהאט אז אפשר א שלאנג האט געטרינקען פון דעם, ואבטיח שנשברה, אף על פי שאינן ראוין לאכילה, נוטלן ומניחן במקום המוצנע. קען מען עס אוועקלייגן אין א מקום המוצנע וואו ס'איז אוועקגעלייגט, פארוואס ווייל ס'איז נאך אלץ ראוי צו געבן פאר א קאץ. כיוצא בו קמיע שאינו מומחה, אף על פי שאין יוצא בו מטלטלין אותו, א זייטיגע זאך, מען מעג נאר ארויסגיין שבת מיט א קמיע וואס איז מומחה וואס מען ווייסט אז ס'ארבעט ס'היילט אויס די מענטש, און אויב ס'איז נישט קיין מומחה'דיגע זאך, כאטש אפילו מען טאר נישט ארויסגיין אויף די גאס, איז מעג מען עס נאך אלץ מטלטל זיין, וואס דאס איז א כלליות'דיגע זאך, פארשידענע זאכן וואס די חזל האבן גע'אסר'ט. ווי תכשיטים און אנדערע זאכן, מען טאר נישט ארויסגיין אויף די גאס וועגן געוויסע גזירות, אבער ס'מיינט נישט אז ס'איז א מוקצה'דיגע זאך, אין שטוב אדער אין חצר מעג מען עס מטלטל זיין. זאגט ער ווייטער מותר השמן שבנר ושבקערה, אויב בלייבט איבער שמן וואס האט געברענט א לעכט אנפאנג שבת, ס'האט זיך אויסגעלאשן, ס'איז איבערגעבליבן שמן, שהדליקו בהן באותה שבת, וואס די לעכט האט געברענט אנפאנג שבת, אסור להסתפק ממנו באותה שבת, טאר מען נישט הנאה האבן פון דעם, מען טאר עס נישט נוצן שבת, מפני שהוא מוקצה מחמת איסור. דאס איז שוין די מוקצה וואס מען האט געלערנט אויבן, נישט א כלי שמלאכתו לאיסור, ס'איז סתם אויל, אבער ס'איז געווען איסור'דיג, אנפאנג שבת האסטו געקענט נעמען פון די אויל? ניין. פארוואס? ווייל ס'איז כיבוי, דו לעשט אויס אז דו נעמסט ארויס פון די אויל, ממילא בלייבט עס מוקצה מחמת איסור א גאנץ שבת. הלכה ט ו, אוצר של תבואה, או של כדי יין, ווי מ'האלט תבואה אדער וויין, אף על פי שמותר להסתפק ממנו, אסור להתחיל בו לפנותו, אלא לדבר מצוה. טאר מען נישט גיין אנפאנגען עס מפנה זיין נאר לדבר מצוה. וואס מיינט דאס? איינמאל דו האסט שוין אנגעפאנגען פון פאר שבת עס צו נוצן מעג מען ממשיך זיין, אבער צו גיין יעצט אנפאנגען דארף זיין א גוטע סיבה. דבר מצוה, כגון שפינהו להכנסת אורחין או לקבועו בבית המדרש, מען זאל קענען זאגן א שיעור דארט, וכיצד מפנין אותו, אויך האט מען נישט מתיר געווען אז מענטשן זאלן זיך מטריח זיין שטארק, ס'איז עפעס א וואכעדיגע זאך אז מען הייבט אן שלעפן זאכן, נאר מען שטעלט צו אפאר מענטשן צו די ארבעט, און כל אחד ואחד ממלא ארבע או חמש קופות עד שגומרין, יעדער קען אנפילן פיר אדער פינף פושקעס און ארויסטראגן ביז מען ענדיגט, ולא יכבדו קרקעיתו של אוצר כמו שביארנו, מען דארף אבער אכטונג געבן ווען מען ליידיגט אויס א אוצר זאל עס נישט אנקומען ביז די קרקע, אוועקנעמען די גאנצע תבן און די גאנצע תבואה. פארוואס? ווייל כ'האב מורא מ'וועט צוקומען צו א שבועה גומות, אלא נכנס ויוצא בו. ער קען קומען און גיין, ועושה שביל ברגליו בכניסתו ויציאתו. מען האט אוועקגענומען די עיקר הויפענעס, און נאכדעם, עס דארף דאך זיין ראוי אז מענטשן זאלן זיצן דארט, מען גייט געבן א שיעור דארט, קען מען מיט די פיס אזוי, מען שטויסט און מען מאכט עס אביסעלע גראד אבער נישט מפנה זיין אינגאנצן. הלכה ט"ז, כל שהוא ראוי למאכל בהמה וחיה ועוף, המצויין, יעדע זאך וואס מען קען געבן צו עסן פאר א בעל חי, אבער נאר א בעל חי וואס איז מצוי, מטלטלין אותו בשבת. כיצד מטלטלין את התורמוס היבש, די א געוויסע בונדל, מפני שהוא מאכל לעזים, אבל לא את הלח. די יבש איז א מאכל פאר די עזים, אבער נישט די לח, ווייל זיי עסן דאס נישט. את החצב, מפני שהוא מאכל לצבעים, ווייל די הערשן עסן דאס, פארשידענע געוויקסן. את החרדל, מפני שהוא מאכל ליונים, מען געבט עס פאר די פייגלעך. את העצמות, מפני שהן מאכל לכלבים. וכן כל הקליפים והגרעינין, שאלעכץ און קערעלעך, הראויין למאכל בהמה מטלטלין אותן, ושאינן ראויין. אוכל את האוכל, די אלע זאכן וואס איז נישט ראוי עסט ער וואס איז עסן, וזורקן לאחריו ואסור לטלטלן, זאכן וואס איז נישט ראוי דארף ער אוועק ווארפן, די סארט שאלעכץ אדער קערעלעך וואס איז נישט ראוי ווארפט מען עס אוועק. מטלטלין בשר תפוח, מען מעג מטלטל זיין פלייש וואס איז תפוח וואס איז שוין קאליע געווארן אביסל מפני שהוא מאכל לחיה, און מטלטלין בשר חי רויע פלייש בין טפל בין מליח סיי אויב ס'איז רוי אן גארנישט און סיי אויב ס'איז רוי און ס'איז אבער געזאלצן, מפני שראוי לאדם א מענטש, ס'איז דא מענטשן וואס זענען נישט אזעלכע מפונקים, זיי קענען עסן בשר חי, וכן דג מליח, אזוי אויך א פיש וואס איז נישט געקאכט אבער ס'איז גוט געזאלצן, אבל הטפל אסור לטלטלו. דאס איז אנדערש פיש ווי פלייש, פלייש איז דא א מציאות מ'זאל קענען עסן רויערהייט אן דעם וואס ס'איז באזאלצן געווארן געהעריג. אבער פיש איז נישטא אזא זאך, רויע פיש וואס איז טפל, רוי אינגאנצן דאס מיינט ס'האט אפילו נישט באקומען קיין זאלץ, איז גייט עס קיינער נישט עסן, ס'איז אסור בטלטול. הלכה י"ז, אין מטלטלין שברי זכוכית אף על פי שהן מאכל לנרמיות, ס'איז דא א באשעפעניש וואס הייסט נרמיות, עס איז א נרמא, און ס'איז נישט מצוי ביי מענטשן, מענטשן האבן נישט דעם באשעפעניש, און ממילא טארסטו נישט מטלטל זיין שטיקלעך גלאז מיט א תירוץ אז די נרמיות עסן דאס, ולא חבילי זמורות אף על פי שהן מאכל לפילים, די עלעפאנטן זיי עסן גאנצע חבילות פון די צווייגעלעך, אבער ווער האט א פיל אינדערהיים ולא את הלוף אף על פי שהוא מאכל לעורבים, די עורבים פייגל עסן דאס, מפני שאין אלו וכיוצא בהן מצויין אצל רוב בני אדם, הלכה י"ח. חבילי קש וחבילי עצים, בינטלעך פון שטרוי און פון האלץ, וחבילי זרדין, אם התקינו למאכל בהמה מטלטלין אותן ואם לאו אין מטלטלין אותן. ס'דא זאכן וואס איז אפיציעל מאכל בהמה, און דעמאלטס איז עס נישט קיין מוקצה ווייל איך קען עס געבן פאר בהמות, מ'רעדט נארמאלע בהמות וואס איז מצוי. ס'דא אזעלכע זאכן וואס מ'קען עס געבן פאר א בהמה, אבער לאו דווקא. חבילי עצים איז ראוי פאר א בהמה? יא, ס'דא אזא זאך, ס'דא בהמות וואס קענען עסן אזעלכע נישט קיין דיקע האלץ, אבער זיי קענען עסן. אבער האלץ איז לאו דווקא עומד פאר דעם, האלץ איז עומד אויף צו הייצן. און אויב אזוי איז עס מוקצה. ס'איז עומד אויף צו בויען, און אויב אזוי איז עס מוקצה, ווייל ס'איז אלץ מוקצה'דיגע זאכן, זאכן וואס מ'קען נישט טון אין שבת. איז דא מוזטו שוין גיין מייחד זיין די חבילת עצים פאר שבת, מיט א פלאן דו גייסט עס געבן פאר דיינע בהמות, און דעמאלטס מעג מען עס מטלטל זיין, ואם לאו אין מטלטלין אותן. חבילי סיר, פיה, ואזוב וקורנית, פארשידענע געוויקסן. הכניסן לעצים אין מסתפקין בהן בשבת. אויב האט ער עס אוועקגעלייגט לשם עצים עס צו נוצן, איז טאר מען טאקע נישט מטלטל זיין אין שבת, למאכל בהמה מסתפק בהן, וכן במנסה וכן בפיגם וכן בשאר מיני תבלין פארשידענע תבלינים וואס איז אזא פארווע זאך ס'איז נישט דווקא עומד למאכל בהמה דארף עס מיוחד ווערן פאר מאכל בהמה. הלכה י"ט אין גורפין מאכל מלפני הפטם, מען טאר נישט גיין גורף זיין דאס מיינט מען האט א אקס וואס מען שטאפט אים אן, פטם איז מלשון פטימה. און ער עסט ארויס פון א שיסל, און מען וויל אויסקערן די שיסל אוועקנעמען די שטויב און די ערד און די שטיינער וואס איז דא דארט אז די אקס זאל עסן טאקע נאר די תבן, מען טאר אבער נישט גורף זיין די מאכל מלפני הפטם בין באבוס של כלי בין באבוס של קרקע סיי אויב ס'איז אין די קרקע די אבוס, דאס מיינט די פלאץ פון ווי ער עסט ארויס, און סיי אויב ס'איז אין א כלי, מען טאר עס נישט גורף זיין. למעשה וואס דו טוסט איז, דו מאכסט א שוויה גומות, שוויה גומות, גייסט גלאט מאכן, איי וואס איז אין א כלי, מילא אבוס של קרקע, אבער אבוס של כלי, דאס אבוס של כלי האט מען גוזר געווען אטו אבוס של קרקע, ס'איז כולא חדא גזירה היא, מ'האט מורא געהאט עס צוקומען צו א שוויה גומות, ואין מסלקין לצדדים מפני הראיה. אזוי אויך טאר מען נישט מסלק זיין לצדדין, אמאל וויל מען נעמען די תבן און עס לייגן אין די זייט אז די אקס וואס קומט און זיין פיס איז שמוציג ער האט אריינגעטרעטן אין די ריאה פארדעם פון ווי ער קומט האב איך מורא ער גייט יעצט שמוציג מאכן די תבן וויל מען עס מסלק זיין לצדדין ווי ער גייט דארט מען טאר אבער נישט אויך פאר די זעלבע סיבה גזירה שמא ישווה גומות. ונוטל מלפני חמור ונותן לפני השור ווען א חמור האט געענדיגט עסן מעג מען עס געבן פאר א שור צו עסן ווייל ס'איז נישט קיין מוקצה ווייל איך ווייס אז די שור. עקלט זיך נישט, ער וועט נאך עסן פון דעם, ס'איז נאך מאכל בהמה. אבל אין נוטלין מלפני השור ונותנין לפני חמור, ווייל איך ווייס די חמור גייט עס נישט עסן מפני שהמאכל שלפני השור בטינוף ברירו, ווייל די שור לאזט איבער שפייעכץ ס'ווערט נאס די מאכל און די חמור עקלט זיך פון דעם, ואין ראוי למאכל בהמה אחרת. וכן עלים שריחם רע אזעלכע בלעטער וואס האט א שלעכטע ריח, ומאוסין ואין הבהמה אוכלתן אסור לטלטלן, לפיכך, טלאי של דגים אסור לטלטלו. טלאי מיינט וואס מען הענגט אויף. אזעלכע רויע פיש איז טאר מען נישט מטלטל זיין ושל בשר מותר וכן כל כיוצא בזה איך ווייס אז די רויע פיש וועט מען נישט עסן די רויע בשר יא אזוי ווי אונז האבן שוין פריער געהאט אזא ענליכע חילוק צווישן דגים און בשר די זעלבע זאך לגבי מאכלי בהמה דארף מען אכטונג געבן צו וויסן זיכער אז די בהמות וועלן עס נאך וועלן עסן אויב נישט ווערט עס מוקצה. הלכה כ' אף על פי שאסור לטלטל את המת בשבת א מת איז מוקצה וועלכע מוקצה איז א מת? ער איז מוקצה מחמת גופו מען קען פון אים גארנישט טון. דאך, אפילו מען טאר נישט מטלטל זיין, סכין אותו מעג ער באשמירן ומדיחין אותו אפשווענקען, ובלבד שלא יזיזו בו אבר. באמת וואלט איך גע'אסר'ט אלעס, אבער משום כבוד המת האב איך מתיר געווען ארומצואוואשן, מדיחין אותו, אבער נאך אלס דארף מען זען א עכטע טלטול נישט צו מאכן ביי אים. ושומטין את הכר מתחתיו מען קען ארויסשלעפן די קישן די דאכענע פון אונטער אים כדי שיהיה מוטל על החול, ער זאל ליגן אויף די ערד אליין, און נישט אויף די בגדים, אויף די ליילעכער בשביל שימתין ולא יסריח, דאס מיינט ער זאל אויסווארטן אז די גוף זאל זיך האלטן אביסל פרישער, און דאס איז נאר ווען ס'איז אויף די קרקע אליין. ומביאין כלי מייקר, מען קען ברענגען כלים וואס קילט אפ די מת, ער זאל נישט שוויצן, וכלי מתכות, ומניחין לו על כריסו כדי שלא יטפח. ופוקקין את נקביו שלא יכנס בהן רוח, מען מעג צושטאפן די לעכער, די עפענונגען וואס איז דא אין די מת, כדי ער זאל נישט ווערן אויפגעבלאזן, ס'גייט אריין. לופט אין דעם. וקושרין את הלחי מ'מעג צובינדן די באק, די באקן פון די מת, לא שיעלה, נישט אז ס'זאל ארויפגיין, דאס מיינט אויב ס'האט זיך שוין אויסגעצויגן אביסל אז די מויל איז אים אפן, טאר מען נישט מאכן א פעולה פון צוריק צומאכן, דאס איז טלטול המת, מען מעג אבער אויף אזויפיל עס אפשטעלן, אלא שלא יוסיף ס'זאל נישט גיין ווייטער, ואין מאמצין את עיניו בשבת, מען טאר נישט צומאכן זיינע אויגן אין שבת. פון איינער וואס די גמרא זאגט אז אויב איז ער א חולה א גוסס טאר מען סתם אזוי נישט טון ווייל סתם אזוי רציחה אז מען טאר נישט רוקן א גוסס אבער סתם מען רעדט דא פון איינער וואס איז א מת און ס'איז דא א סדר וואס איז אזוי נוהג די חברה קדישא מען מאכט צו זיינע אויגן אויב איז ער אוועק מיט אפענע אויגן מאכט מען עס צו דאס טאר מען נישט טון אין שבת. הלכה כ"א מת המוטל בחמה א מת וואס געפינט זיך אונטער די זון און ס'איז נישט קיין כבוד המת מניח עליו. כיכר או תינוק ומטלטלו, מעג מען ארויפלייגן א היתר'דיגע זאך, סתם אזוי איז נישטא קיין היתר, אז איך האב א מוקצה, כ'לייג ארויף א נישט מוקצה'דיגע זאך ווי למשל א קינד, אדער א כיכר א חלה אויף דעם, און מעג עס מטלטל זיין? ניין. אבער ביי די מת האט מען יא מתיר געווען, אז אויב איז ער בחמה, פריער האט מען געזאגט מ'טאר אים נישט מטלטל זיין נאר די מערסטע סכין ומדיחין אותו, אבער בחמה מעג מען יא, בצירוף אז מ'לייגט ארויף א דבר המותר. וכן אם נפלה דליקה בחצר שיש בה מת, ס'ברעכט אויס א פייער, מניח עליו כיכר או תינוק ומטלטלו. ואם אין שם כיכר ולא תינוק מצילין אותו מן הדליקה מכל מקום. באמת וואלט איך נישט מתיר געווען. ענדערשער זאל די מת פארברענט ווערן, איך בין נישט מתיר טלטול מוקצה. אבער אויב איך וועל עס נישט מתיר זיין שמא יבא לכבות מפני שהוא בהול על מתו שלא ישרף, א מענטש איז אזוי בהול אז ס'זאל נישט פארברענט ווערן די מת, האב איך מורא ער וועט קומען אויסלעשן. אויסלעשן א פייער איז א איסור תורה, ענדערש זאל מען מתיר זיין א איסור טלטול מוקצה מטלטל זיין די מת פון דארט, וואס איז נאר א איסור דרבנן, און פארשפארן א איסור תורה. ולא התירו לטלטל בכיכר או תינוק אלא למת בלבד מפני שאדם בהול על מתו. די זעלבע זאך דא. וויבאלד א מענטש איז בהול על מתו, ס'איז משמע אז מ'וואלט אפילו נישט מתיר געווען אוועקנעמען פון די זון וועגן כבוד המת. אפילו מיט א חלה אויך נישט. און דער רמב"ם זאגט דא אויך נאר ווייל איך ווייס דו וועסט מיך נישט פאלגן, און דאס איז יא טון, האט ער שוין געזאגט ווייסט וואס טו עס אבער בכיכר או תינוק, אבער מיין נישט זאגט ער פאר איין מינוט אז אנדערע מוקצה'דיגע זאכן האט מען אויך מתיר געווען דורך כיכר או תינוק. הלכה כ"ב, היה מוטל בחמה, ואין לו מקום לטלטלו, וואס וועט זיין א מת איז מוטל בחמה, כ'האב נישט וואו צו שלעפן, וואו איך וועל אים לייגן איז דא חמה. או שלא רצו להזיזו ממקומו, מען קען אים נישט, מען וויל אים נישט רוקן פון פלאץ, למעשה די מת ווערט מבוזה. וואס מעג מען דא טון? אויפשטעלן א געהעריגע מחיצה טאר מען דאך נישט, א אוהל צו מאכן א באשיצונג קעגן די זון, וואס מען קען אבער יא טון איז, באין שני בני אדם ויושבין משני צדדיו, מען מעג מאכן א הערמה, צוויי אידן זעצן זיך אוועק לעבן אים אויף די קרקע, יעצט די קרקע איז זייער הייס דורך די זון, זאגן זיי אוי ס'הייס, חם להם מלמטה, מען טוט אזא הערמה צוביסלעכווייז, וואס זיי גייען אויפשטעלן א שטיקעלע אוהל, וואס איז נישט עכט א אוהל, איז באמת אויב ס'איז נישט עכטע אוהל מעג מען עס טון, אבער מען פרובירט עס צו מאכן ווי מער נישט להדיא, ווי מער נישט אפיציעל. איז קודם ווערט זיי הייס זיצנדיג אויף די קרקע, שטעלן זיי זיך אויף און זיי ברענגען בעטן, איך וויל זיצן אויף א בעט, איך מעג זיצן אויף א בעט, זה מביא מטתו ויושב עליה, וזה מביא מטתו ויושב עליה. חם להם מלמעלה, מען זיצט אויפן בעט איז א האלבע צרה, נאך אלץ איז זיי הייס פון אויבן ווייל די זון באקט איבער זייער קאפ. זה מביא מחצלת ופורס על גביו, וזה מביא מחצלת ופורס על גביו, יעדער נעמט אזא ליילעך און מען האלט עס אויסגעשפרייט העכער זיך, און נאכדעם זאגט דער מענטש ווייסטו וואס, איך וויל שוין גיין פון דא, אבער איך האלט דאך די ליילעך, און שטעלט זיך אויף, און איידער ער גייט אוועק, נעמט ער די בעט און ער שטעלט עס אויף שטייעדיג, און יענער טוט די זעלבע. איז עפעס א עוולה? איך שטעל אויף די בעט, און אזוי ווי ער האלט די מחצלת אויסגעשפרייט נאך, איז אטאמאטיש ווען ער שטעלט אויף די בעט, קומט אויס אז די מחצלת ליגט אויסגעשפרייט אויף די בעט, דארט איז דא נאך א בעט, אזוי אז ס'ווערט א שטיקעלע צוויי מחיצות. זאגט ער, זה זוקף מטתו ונשמט והולך לו, ער גייט זיך, וזה זוקף מטתו, ער שטעלט עס אויף ונשמט והולך לו, ונמצא מחיצה עשויה מאליה, פון זיך אליין איז געמאכט די מחיצה, שהרי מחצלת זו ומחצלת זו, גגיהן סמוכות זו לזו, ושני קצותיהם על הקרקע משני צידי המת, אזוי ס'קומט אויס די מחצלאות הענגען אראפ ביז אונטן, און ס'איז ביסוד אוועקגעשטעלט אויף די צוויי אויפגעשטעלטע בעטן, אזוי באופן הערמה איז דא געווארן א אוהל. הלכה כ"ג מת שהסריח בבית, ונמצא מתבזה בין החיים, ס'איז א בזיון המת מיט דעם וואס מ'גייט דורך דארט, והם מתבזים ממנו, און ס'איז א בזיון סיי פאר די לעבעדיגע און סיי פאר די מת, מותר להוציאו לכרמלית, מעג מען אים ארויסטראגן צו א כרמלית. דאס מיינט מיר גיימיר יעצט רעדן פון הוצאה. דא איז שוין נישט דא קיין זאך וועגן זון, איך דארף שוין נישט באשיצן וועגן די זון, ס'איז פשוט ער האט מסריח געווען ס'איז דא א ריח רע, און די איינציגסטע וועג ס'זאל נישט זיין די בזיון המת איז דורך אים מסלק זיין אוועקנעמען פון דעם פלאץ. וואס טו איך יעצט? מעג מען מאכן הוצאה אדער נישט? זאגט ער, הוצאה צו א רשות וואו ס'איז נאר א איסור דרבנן מטלטל זיין, דאס מיינט א כרמלית, ארויס צו די גאס איז א פראבלעם, ווייל פון רשות היחיד צו רשות הרבים מטלטל זיין איז א איסור תורה, אבער צו א כרמלית מעג מען. גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה. כבוד הבריות איז דוחה אפילו א לאו, אבער נישט סתם לאוין, נאר דרבנן'דיגע לאוין. איי וואס מיינט א דרבנן'דיגע לאו? דרבנן איז נישט קיין לאו, נאר ס'איז דא א לאו אין די תורה אז מ'דארף פאלגן די חכמים. דאס מיינט איינער וואס פאלגט נישט די חכמים, אין א געוויסע זין איז עובר אויף די כלליות'דיגע לאו, זאגט ער שהוא לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. איז למשל דא, כרמלית איז טאקע א איסור דרבנן פון טלטול, אבער מ'האט עס מתיר געווען פאר כבוד הבריות, ואם היה להם מקום אחר לצאת בו, אויב די אידן וואס זענען דארט האבן א צווייטע פלאץ ווי זיי קענען ארויסגיין, עס איז נאך געבליבן אפאר שעה ביז זמן ביז מוצאי שבת, וואס דארפסטו זיצן אין די הויז, לאז די מת דא, איי ס'איז א בזיון המת די מצב וויאזוי ס'שפירט זיך יעצט, גיי ארויס צו א צווייטע פלאץ. אין מוציאין אותו אלא מניחין אותו במקומו, ויוצאין הם און זיי גייען ארויס.